So guys, pini abang ke ilitum ani yo, bat kecharli tang ho dei. Don marli atum, non ilitum kedo lake ladak ME ball field alongsi dolo yo, lake ME ball field, ME school lo, mate labang ke high school lo don atum. Dak guys, non abang lapu ani sitame bat kecharli pu yo, pini si first time alang bat kecharliji. Non ilitum kedo ladak ME ball field alongsi dolo don atum. Lapen lapu ili ni sitame bat kecharliji pu, lasi bat charli nangthan tha ik pulo, pini abang ke bat charli dam nang pulo, apor keme ason lo yo, pini Sunday, mathang kam dave mat an mat pini abang ke bat charliji pusi nelitum kevang lo yo. Neli men ke Libon Teronpi, lapen ne kacharli, non kacharli lake Diphu College, si penang si first year lang, lapen pini guys, mane ne bat kacharli si kevang first time lang, thekthek lang. An sitame kecheng pen kiju ta nanglangdun non, koson mane charli thekji ma thekthe ma lapen jongsi thek pute theklo, thekthe pute chingdetlo, pini si first time lang lapen la ik pu ne channel sitame James Langnepo Vlogs, lapu sitame subscribe dun tha lapen like tha, share pi tha lapen comment sitame pidun tha. Anpar abang hedi ne, pamo sitame vek theklo, class lo, labang class atum het tha, labang class atum hetlo, anpar abang ke, labang 100 liter lo mati di, lake 100 liter lo, 100 liter lo, anpar abang ke, labang ke brake lo, labang disc brake lo yo, aphrang disc brake lo, lapen labang ke brake shoe lo dei, ai ha, labang brake shoe lo. Labang brake shoe lo an hedi, labang ke self lo mati hedi. La ling abang ke lake self lo, anpar abang ke labang ke lake off lo, lake on lo mati di. On det pen pulote labang ke halapu class atum henlo mati di. Anke to on tha to, la on tha. Se self on de la brake atum nangnelo. Anpar abang ke la class abang lo join, class kelo ahut abang hedi, labang ta heveng join dei. Lapu le kelo lote lapu sitame heveng on dei. Keheveng pen lapu kelo abang pacheton non to. One, two, three, go. Start. Heveng jin non. Heveng jin non, kapu ta pandu jin non. Oh, hapu pandu jin non. Oh, damlo, damlo. Pandu ni heveng on, heveng on, heveng on, heveng on. Oh, damlo, damlo, damlo. Oi, oi, oi. Thangthe, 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 bye. तो रुको जरा, सबर करो। So funny guys, non abang ke alangli ni sitame di charlivoi ahut sitame kopi tong keman dalo ne than. Ni di, ne ven damlo mati di, damlo anpare. Aphrang mane chi, koson ne kamatha dam ke, kaphere ta dokoklo, first time lang mati di. Kaphere ta dokoklo anpare, dak pu kapakekji pulo anpare dak chongkoilo, ave pilo iman chilo. Yo, chailo hi. ये क्या है? वाह, क्या गांडू है। Chainong ahi. Kekrep ta thik chainong ahi along don atum, anpar abang ke chainong ahi along krep phitlo, bat ban neli archa ne lom te amethang abang menmen krep buplo mati di, chingkoi buplo, anpar abang chainong ahi alongsi krep plaklo yo. Chainong ahi along krep plaklo yo, yo, chainong ahi along. Funny pik don atum, puvoiphit sitame alangli ni sitame chainong ahi along krep long plaklo, krep long sitame alangli ni sitame thekbinlo yo pini arni ke. Alangli ni archen sangthan padei. Oh, non ani sitame class kelo, class kelo lapen hala 100 liter kaheveng sitame pacheton theklo ani sitame yo. Lapen non abang ke gear abang change thekthelang pu boni. Oh, yes. Kalang gear abang change thekthelang pusi pu, anpar abang gear abang ke la damvoi hore di, la heveng jin non mati di. Anpar abang ke la class abang tum het non dei. Labang kaheveng abang panrup phlot nangpo, heveng avedet nangpo dei. Anpar abang labang class abang tum het nangpo, anpar abang ke la aphrangsi ke, la aphrangsi ke koson puji, one gear si dolo mati di. Anpar abang labang two lo, three lo, four lo. La first dongjut lote di, one gear dodampo, lake middle si, middle alongsi lake koson puji neutral kedo mati di. Anpar abang first ke lake, first dongjut lote lake first gear lo. Anpar abang dam piju nangpo, anpar la heveng abang heveng avedet nangpo mati di, class abang tum het nangpo. Anpar abang aphi dongklek nangpo. Ako hala abang hedi la class ta panlu thu joi nangpo. Anpar abang labang ta heveng thu nangpo. Anke dampo. Pamo ason abang nang abang ke pasangkok an mati gear kechange, lason abang ke chokchelo. Anpar abang non ephong sitame thek thupo yo. Pini non abang ke hala aphrangsi dongjunut. Gear ha. Aphrangsi dongjunut. De hapu charcha kot. Ladak lo. Oh, la aphrangsi dongjunut. Oh, one gear alongsi dolo. One gear alongsi dolo, charchak het non dei, charchak lungut. Non abang ke? Anpar abang ke, non abang ke, oh, sabi on. Oh, sabi on. Oh, chabi on lo. Anpar abang on lo. Anpar abang hala on, non off alongsi do mati di switch he. On non la. Switch on lo mati di, anpar hala abang self lo mati di. Anpar abang clutch non self non, ber on to. Start non. Keveng hoi tha. Oh. Anpar abang clutch panlojin non. Hala ta hevengjin non. Oh. Dampo, dampo. Damlo, damlo, damlo. Heveng, heveng non. Oh. Lapu ahin vannon, angbong vannon. Achar pon non. Oh. Oh, theklo, theklo. Padam pijo non. He, speed longlo. Oh, padam pijo non. Theklo, theklo, theklo. Anpar abang kapasang charli tha, clutch tum het non. Oh, la brake shoe dong non. Oh, charchak non dei. Oh, theklo, theklo. Charchak on lo. Ani sitame non abang ke ka-start ta theklo, gear ke-change ta sap sap theklo, lapen non three times, four times charlilo pulote thekpo. Ani sitame lapen non abang ke gear change ta theklo. Anpar abang ke la clutch pen la accelerator sitame pacheton theklo, ani sitame. Lalo, don marli atum. So guys, nanglitum sitame kechen kejut an labangso video nangkelangdun pon nanglitum sitame choro parlo lapen labangso a-bike kevek kecharli koson ma lapen nanglitum sitame comments along nangpachini non don atum, vek theklo ma, vek vek thek ma lapen kevek koson a-type ma alangli ni pu sitame pini si first time lang bike kevek kecharli. Lapen lapu abang ke neli phli pilo don atum, alangli sitame Diphu si dodunbom. Lapen lapu abang ke neli ni lo don atum, lapen lapu phli pi sitame amen than tha. Neli men Manai Terangpi. Lapen lapu ani ke? Elibon Teronpi. Kalang lo, lapen neliphan nangchinilo James Teron don marli atum. Lapu abang neli phli pilo lapen lapu abang neli ni lo don atum. Lasi labangso a-vlogs video mate labangso alam arjan nanglitum sitame kechen kejut nangkelangdun pon choro parlo mate kurvangthulo lapen nanglitum sitame kedo-an kachinghon akorte ingjir lapen neli kachinghon nai Karbi Anglong arat kedo-an aphan sitame singkangsam kardom pajirlo lapen nanglitum sitame dome thakme kurvangthu. Lapen ding neli like, comment, share ding neli. Comments along nangthanlo koson ma kasolai. Kalang lo don atum, comments along le nangthan non kasolai koson ma lapen pini a-video abang lapu-an ington pon koklo nang lapen mesen mesen a-video kelang longverji aphan nanglitum sitame komat mat mat labangso a-video mate labangso alam arjan along ke kelang kevang mi pulote nanglitum sitame subscribe ik tha. Lapen hala subscribers kedotang atum an sitame labangso a-video koson ma like lapen comment and share abang tingmik der non don atum. Lapen mat mat ma kevang mi abang ke like lapen comment, share and subscribe abang tingmik ik ri non. Athema subscribe lo abang te lason athak a-video lang mesen mesen a-video konat nane a-place pipilo ne nelitum keklem kedam an sitame lang longverji aphan lapen ilitum sitame chetong longverji aphan lasi kurvangthu pajirlo. Mo next video along sitame ilitum chetongver nang, chethan chingki bomlo nang, lasi dome thakme kurvangthu. Bye bye.